Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. At tulog at ito, motulbo, talamatin tayo ak lipas. Eso aksipot tayo na impak. Amangan kit din o handa nakasulot ka na tayo. Sigurado agpagkat tayo. No saan tayo pala pumanaw dito sa San Bartolome. Tayo tipan nakatili yung maksimo. Patsa kalamitin hipi amin. Tapno mapagpuno na dahil siya, kontra ka na tayo. Away mas! Ada di ba tumbak? Oh! Atay ta, nagiti alamatan tayo, aglipas! Makapanaw tayo! Pasensya langan, Maximo. Saan nga iso pa kay kapuan pa nakagamag tayo? Kat tayo dyan doon yun. Nagsaka na. Kapaman makasumli ang iti sultan. Alamatan ko aming koneksyon ko. Tapno mabalas ko awan ang pain. Ala! Kautingan nyo! Haklukan tayo si Mangpet Motolpok! Naskan makalibas tayo San Bartolome! Di mo baybayan ni Mayora Chona, Monica. Padre Simon, Iti panagsarita mi. Nariknak ako mapkapo iti pakinagam na. Kasapulan na timang patibkar kan kuha na. Kat amok asi kadayta. saan ka ngagdanag, Padre Simon? Talaga asaan ko abaybayan ni Mama? Amok no kasano ti panagsakripisyo na para kanya. Iso ajak mabalin abaybayan ni Mama. Kasta ti kasayatan nga ramidan. Kasapulan ni Mayora Chona ti kaandigay na. Nangruna kadagiti mapaspasama kita. Ket si kadayta, Monica. Iso asaan mo abaybayan ni Mamam. Ikarit day ta, Padre Simon. Andi ngayon kan patibkarat ti pakinakam ni Mama. Men! Kartingan nyo! Naskat... Men! Aglibasan na kiti kagara tayo! Open fire! Sana rumpen nga makalibas na! Darasan nyo! Ikagumaan tayo idalapdan! Sana rumpen nga makalibas na! Ipalpaltak mo pa italay mo tolbot! Amang ano niya kiti mapasamak! At tanda kiti pulis! Palpaltugan na tayo! Naskan makalibas tayo! Dakayak may sagmak tayo! Oh, Diyos ka! Napabatak may samutulbot! Delikado talaga na ito mapaspasamak! Napanan ni Mamam ijay silad dakin ni Papam. Apaman anak kapanaw ni Padre Simon. Yaya, Panagkunak kat saanan akabailan ni Ma'am Chona. No anya man tidagan sen amarikrik na ita. iso nga rod nga inkarit ka ni Padre Simon. Ajak baybayan ni Mama. Amok ngamin akasapulan na ti katakunay-nay na ita. Gapo iti mapaspasama. Usto da ita balasang ko. Kat adda aklaang mat dito'y Monica. Saan kayo abaybayan ken ni Ma'am Chona? Agyaman na kiyaya. Iso na laang ta. Adan sanda pa kan Mang Bugi. Uwan nga raw, malan. Mapan kan ijay silid mo. Taamangan no anya manin ti aramidan kan kanisaryong. No makita na ka. Nakadayon samot ng damstaro. Ngamsan ang mabalin. Naskan ang makamata kita. Kakaiso na ang nakalap iti aramatag amang kanag kadakwana. Saan ang asimpo? Sa nabali, tas sumarsaro ng dagiti kakabot. Kat nakuntak ko pa yung dagiti Coast Guard. Nabayagan nga inururay ko na ito agong damay. Sana rumbang ang mapalabas ko pa'y. Isuanas kan ang mapaksyat ko ni Mr. Wong. Kantig grupo na. Oops na! Ako nagtuman ang makamata ka. Jak itulok ang makalibas na ay. Naskan ang maripugan ti grupo ni Mr. Wong. Tapno ang gibos ang tikinatakas na.
Ikis-ikis ko tinaramat ko at jet ski. Ang mga numaisang makak. Managkunakat dimtingan ti kanibusanan ti grupo ni Mr. Wong. Anya ti kayat mo asawan? Sigun iti nahalak nga impormasyon. Madamatirangat ita iti pantalan. Planon sa da Mr. Wong taglibas. Ngimdimdang dagiti pulis ngayon dauluan ni Hepe. Kunagtupan. Nga ada pa kairanudan kini Hepe Salvador. Amo, Baybay tayo aripuugan ni Hepe ti grupo ni Mr. Wong. Nasaya at numapukaw ang ti grupo na. Uray kaskasano. Awan ti may bagada. Tasaanan asyak a mismo. Tinakaigapuan ti panakaripo na. ngayon posible si kamot laeng ti atapon na nang ipamuspusan iti amin. Awanin ti bibiyang ko iti dayta, Bogi. Panunutan na. Nuan niya man ti kayat na panunutan. Ti importante. Awan ton ti maramidan day jay nga ginlalaing ngayon. Rimwar manandaliyon kan bugi. Ket no jak mariro. Gapo iti mapaspasabak ita nga inkwentro. Iso arimwar damanan. Adda nga tapakainaigan na iti mapaspasamak nga inkwentro. Iso nga tati nang ibaskag ka ni Mr. Wong. Sigun iti inyawag kanyak ti talkakatao iti munisipyo. Ti grupo ni Mr. Wong ti karangrangat ita dagiti pulis. Amangan no adda nga agpayso pakainaigan ni Leon iti dayjay mapaspasamak. Ma'am! Ni Ising. Ma'am Chona! Umayan, Ising! Mabitla! Saan babali tayo, Toy? Nagadun magkapkamat ka na tayo. Talaga saan na tayo salbingan? Delikado na, Toy! Na kayo! Matugan nyo na giti magkapkamat ka na tayo! Nilayan nyo ina! Saan kayo paati yung kadakwana? Saan kayo itulog magiliw na tayo? Saan mabalid? Nawatan nyo! Iklinit lang sa lalamatak. Kung pilihan na yung black sa karagin mangkap-kamat ka na kami. Kintan pa. Diyos eh. Ajak na puntaan. Saan kayo ang puntawan? Paputukan nyo ita. Saan tayo itulog? Makamag na tayo. Tila! Sumurot akan ka, mama. Saan ko nga itulog ngagmay sa kaarumwar? Sige, iha. Agyaman ak, mama. Kunak no pagkadkadanak. Awan mo ti dakas na iti singasing mo saan ka di. Anya kumaga po pagkadkadan kang hay. Mama, amom ka din ti may papan iti mapaspasamak. Nayawagan kanyak ti talkakatawo. Imbilin ko apakaamuandak no anya pa'y dagiti sumaro no ang mapasamak iti dayjarangan. Sigun iti kao dyan adamag anangag ko. Grupo ni Mr. Wong ti karangrangat da Hepe Salvador. Iha. Sapay ko ma. Tamaripuogan ti grupo ni Mr. Wong. Barang agulima kan ti lugar tayo. Talaga saan akayat na Mr. Wong ti sumuko? Tilangan motor ni anagluganan na ti saan mi bailaan ang napasartel. Ngamjak itulok ang makalibas pa'y ni Mr. Wong. Jakon palapsin pa'y dito ang taway. Sana mabalin ang makalisi pa'y ni Mr. Wong. Dayto yung tigundaway. Tapno ang gibusan ti kinatakas na. Nadamgis ang titakyak ko. Ngam sana day tati makalapot kanyak. Adayo itibagis ti sugat ko. Sana day tati manglapot kanyak amang kamag ka ni Mr. Wong. Ops! Talaga pagtuduan dan tibala. Ngam saan nakapati o. Bumalas akmet. At napunta ka na iti buhay ko, Mr. Wong. Sigurado ako mapsutan ti pakinakamda.
bayat amak-amak sayada. Isu asaan miidasal dengan. Kinapudno na Mayora. Madanagan para ka ni Narding. Padre, Kabisado ko ni Narding. Saan nga agsardeng dayjay, aging gaadi na maparmak dagiti kabusor tilindag. Isu na lang, tayo ti mapaspasamak itaramet. Ang mga no isukit di ti maisagmak. saan mo't siguro, Padre? Madlawat, diyo kayat amay sagmak ni Hepe Salvador, Padre. Jak ilibak kada kayo Mayora. Nasingid kanyak ni Narding. Ken maysa, ar-arami din na ti amin. Tapno aguli magtiili ti San Bartolome. Pudno dayta, Padre. Apay nagsanaay kayo, Mayora. Jak ilibakan ka, Padre. Agtibtibayo ak. Agsasalupang ngaminan ti mapaspasamak ita ditoy. Numaparmot da hepe ni Mr. Wong. Anya ti sumaruno ang mapasamak. Mayora, panagkunak. Katrumbeng lang ay sagana yung langan ti bagyo. Iti posible mapasama. Naskan ngagbalin kayo natibkar. Nangruna, ket amok amapugpugtuan nyo maten noan niya ti sumaruno ang mapasama. Kalpasan ti panakarpug ti grupo ni Mr. Wong. Pinilin mo kadyan ay pagdagiti puyon tayo, Buki. Wen, amo. Impak ni dami ng dagiti epektos. Ken dagiti nagduduma nga igan. No kasapulan niya ikalilaing ang dagiti igam. Tapno saan to masarakan dagiti masiknan. Aramitin ta ko ba? Talaga kas tati imbilin ko kadakwada, amo. Dagiti lang epektos, ti saan ko pinaikali. Tamabalin tayo pa'y amay dispatsar dagi jay. Sige, awagam ita. Tay bilin mo, ngay dispatsardan dagiti epektos. Gundaway da ita, tamadama pa'y laing tiragat. Saan ang makadlaw dagiti polis? Sige, amo. Itamat lang. Ibagam nga apaman ang may dispatsarda dagiti epektos. Agpaknida pa'y laing. Sigurado, ano marpuogan ti grupo ni Mr. Wong. Sumaruno apag diskitaran na tayo ni Hepe Salvador. Nangruna, no bumaliktad ni Mr. Wong, kat ibaskag na tayo. Diyak kaya, nga adan tumakita ta nga oray basit laeng, apag isagmagan tayo. Ayok tayo siya, Hepe Salvador. Jak, may ikuti ti sakak. Pwede pa nang malmalo na iti lupaw. Alay ko, talaga sinigurado na sa anak ang makalibas. Sakbaya pinanawan lang dito niya. Ngamdyak ito lang, ikagumat kaglibas. Alam ko sa malaksid ang nakarakadan. Diyak pa'y maikot iti sakak. Kasang mata makalibas sa akin. Ngam sana ka mapukawan na tinamnama. Ikagumaklat at naglibas. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makalibas sa akin. Apay nagsalgang kayo at paputok! Patukan nyo ita! Paputukan nyo na kitawalan ba'y mangkamkamat ka na tayo! Sana lumbang makamatan na tayo! Sana lumbang matiliw na tayo! Paputukan nyo na kitipulis! Lumaban tayo! Awanin palami! Gusto mo pala! Andiya! Najaski kayo! Apay intulok nyo, may busan kayo pala, ha? Kasanong alutan? Itulok tayo latan, makamag na tayo, ha? Saan mabalin na ito? Nagdarubitin tayo, boss! Nagititinamin tayo mo tayo. Halaan nyo! Nagijay alamatan tayo. Naskan makalibas tayo. Nakitulok, makamag na tayo, Hepe Salvador. Saan mabalin? Katingan nyo! Nagititinamin tayo alamatan tayo. Naskan! Ha! Napunta nagbanmaniho mo tulbot. Jeske, sa baling tulungan mo tulbot. Hoy! Sandak panawan! Agsubli kayo! Sandak panawan! Ha! Delikado! Tumpo ka nan mo tulbot. May sarak luganan dagiti kumamkamat ka na kami. Ah! Naskan makalagtuak batan. Ay! May itong pala talaga mo tulbot! Ah!
magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, himo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsubli kayo mat adagos kin ni Monica, Ma'am Chona. Ising, ni Leon, ada ka din. Saan da pa'y asimangpat kin ni Bugi, Ma'am? Kasta ka di. Panagkunakat na patagtian yaman nga inasikaso da. Ma'am, kumustan? Anyat madamagawin may papanitirangat ama paspasama. Diyak pa'y mo, Ising. Ngam sapay la kumahta maparmakan da hepe dagiti managdakdakas. Iti kasta, aguli magmatan ti San Bartolome. Agasa, Ma'am. Ni Mr. Wong gayam ti makagapo. No apay anariribok to'y lugar tayo. Di tayo laim pag-arup apulos. Ising, Ngam numaparmakan ti grupo ni Mr. Wong. Sigurado nga agulimak tong ti lugar tayo. Si bibiyag pa lang ni Mr. Wong, hepe. So na lang ta medyo delikado ti sasaada na. Kaputan na iraman iti panagbetak ti motorboat. Sapay la kumata makalasat. Hepe, Ngam no sana makalasat ni Mr. Wong. Nalabit aday dya talaga tigasat na. madama pa lang ti pan nakarecover dagiti napapati a tao ni Mr. Wong, hepe. Iwan Mendez, masapol ko ti si Bubukol a report. May papan iti dayto na pasamak. Nalawag ka di. Matungpal, hepe. Good. Dayto yan ti pangrugyan ti pan nakarpuog dagiti agrara ira ag grupo dito'y San Bartolome. Anya ti madamag, Bugi. Amo, naipan iti ospital ni Mr. Wong. Ngam sana sigurado numalasat na tinapagteng na. Panagkunakat dimtengen ti kadan ni Mr. Wong. Amo, Husto laeng at agiti pulis ti nakatimbog ken kuana. Mayadayo akiti atap dagiti koneksyon na. anya ti plano yo ita, amo. Naipak ni amin ang dagiti illegal a banag nga da iti ikot tayo. Iso nga oray anya ti mapasama kita. Saan da tayo abas na mapaksyat. Isagsaganag meten ti sungbat ko no bilang ta maimbestigararak to. Apay ko mga imbestigaran da kayo, amo. Bugi, nalipatam ka din. Nagsusyo kami idiki ni Mr. Wong. Sigurado, itikas jay anadoktalan da kuana. Paimbestigaran da kami. Ngem, awan to apulos ti madoktalan da, gapo, tanasakbay akon ti amin. Mama, sigon iti kao dyan adamag. Awan gasat ni Mr. Wong ang naipan iti ospital. Nakaro ti panakadangran na. Gapo iti napasamak iti motorboat ang nagluganan na nga aglibas ko ma. Iso adinan kinabaulan. Panagkunak katawanan ti maaramidan tayo pa, iha. Pinili ni Mr. Wong ti kasdi agasat na. Tano si Muko kumalaangan, di na ko masinagrap ti kasdi. Mama. Naunag ti panagsin na ayo, mama. Apay? Awan, di nakyatan ni kaskaso, iha. Naskan na rumwarak. Ado tinaskan nga si kaswag aseknan tinapasamak dito'y San Bartolome. Pag dinamagan tinapasamak ka ni Mr. Wong, Nardin. Iswa mismo tinangpili tinagbanagan na, Simon. Di nakbat siguro pabasulan. Gapoy tinapasamak kini Mr. Wong. Maawatak tinapasamak. Ang mas dawa. Gaputa apay nga awan ti bangkay ti makanawan ni Mr. Wong. Ha? Saan mo't anairaman ka nagiti na kumagyo si bibiyag? Diyak mo, Simon. Isu nga rod adyak pay lakayat nga ibaga. At talaga narpugan ti grupo ni Mr. Wong. Amkag ngamin, nga manganuan niya ti pampanunutan ti makanawan na ani Maximo. Nardin. Nasken amang isayangkat kami matlang iti follow-up operation, Simon. Barang numasarakan mi, no sa dino ti ayan ti makanawan ni Mr. Wong.
Aging sana na panagnikan, nulatayin ni Maximo. Saan arumbang sigurado tayo? Mawatan ka, amo. Ngam sa dino nga tati ayan day dya Maximo. Dahil tati na kilaborbor tya kanya. Kasano ang nakalibas ni Maximo no bilang lang? Kinabudno na amo. Iso, tiatapag ka ng paltog kada kayo, iti mansyon. Anya? Saan ngamin nga italag ni Mr. Wong iti sa bali? Dahil iti kakastyabana. Sabagay. Ada puntum iti day tapogi. Sana kla sigurado, amo. Ngam no bilang, tani Maximo nga agpaiso day jay. Panag ko na. At dati saan nga ibagbaga ni Hepe Salvador. Anya ti kayat mo asawan. Naibagakbatan kada kayo, amo. At na nakita mi adara, idisapsapulon mi dyan ang paltog kada kayo. Ngam saan mi nakita, no asino tinapaltugan. Ken saan mi mo na nakita idi ni Hepe Salvador. Iso nga tapag, nga dati naramid ni Hepe, at na yung bakbakam mo. Noan niya man tayo. Nasken amaamuan tayo. Iso nga kagumaan tayo aduktanen. Noan niya talaga tinaaramidan ni Hepe. Iti dayjay akan to. Naikoordinate ni Jay Syudad. Ken iti pamilya ni Mr. Wong tinapasamak ken kuana. Mayora. May patulog ti bangkay na Jay Syudad. Apaman amayulog ti bilin, manipod iti ngato. Oh, jaklaim pagarop. Nigayam Mr. Wong tiramuti amin na kinadakas dito'y San Bartolome. Diritsahan kan, Mayora. Diya ko nagpalpalikaw pa'y. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Iti na minsan, nagbalin nga agsosyo iti negosyo da Mr. Wong, ken Don Leon. Iso a mairaman iti investigasyon a mapasamak ti asawa yo. Anya? Day tati agpaiso, Mayora Rugante. Kat no kaskasano, posible a mairaman kayo matlaeng. Ken dagiti asidag kada kayo, iti mapasamak nga investigasyon. Yaya isin niya. Manipot simmang ba't da papa, kan bugi. Jak pa'y nakita asimrag iti seledda ni papa. Makumikom latta. Tilatan cellphone na tiggam na. Kanayon nga ada kasarita na iti cellphone na. Sika talaga, Monica. Palpaliiwam man gaya man ni papam. Jak malikli ka nyaya. Amo maten. Nagsosyo idi da papa kan Mr. Wong iti negosyo. Saan ka di? Nagbalindaan na singad. Kan may sa. Patsak asigudan nga agam amuda. Tapay ay disimbang bay dito'y San Bartolome ni Mr. Wong. Kat nagbalinda adagos anasingad ka ni papa. Wan nga agpaisoan niya. Iso amay sa data apam managnaga. A posible nga adda at talaga tinadagsan apaliman ni papa. Jak maaklon, no maipada nilyon itigasat at pagtang ni Mr. Wong, Padre. Saan ko akabalan? Maawatan ka, Mayora Chona. Maawatak ti marikriknam. Padre, naikumpisar kun kan ka ti amin. Amo mo noon niya ti papel ko itimpod no kan ka apalimad ni Leon. Wen, Mayora Chona. Katkas itinakunakon. Naskan nagbalin kayo anitipkar. Padre, kayat ko lang nga na makita iti unag ti pagbaludan ni Leon. Ngam ti makita ka nakadasay nga awanan ti biyag na. Iso pa nga asim ko Padre. Kasaritam ni Hepe. Nga singad kayo iti tunggal maysa. Amok nga ipangag na ka. Mayora, no kasaritak ni Hepe maipapan iti day tabanag. Manuktalan nandun ti amin, maipapan ka ni Don Leon nga asawa yo.
Amangan mo nakarkaron ton adiyo magustuhan mo niya ti mapasamak. Iso pa nagkunak. Ket kasayaatan no da kayo pa'y amis mo ti magkumbinsir kaniton leon. Tabaran mo ipangag na kayo. Anya jay ko na. Ulit naman. Da kaya't ama isagmak kayo. Iso asapay la ko matanoan nyaman ti pakainaigan nyo. Kadagiti aramid idi ni Mr. Wong. Estupida! Asino ka ko ba? Tapno pagsawa na kiti kasta! May sakalaeng nga ampon! Awan ti karbangam nga agsaw iti kasta kanya! Ayok ka! Diyak kaya't ama isagmak kayo. Pangasiyo. Taipanganda ko ma. Napatig kayo kanyag. Nga uray kanayon nga iparupayo kanyag. Nga ampunak laang. Pangasiyo. Tumngag kayo kumakanya. Pumanaw kayo tisango! Saan ka nga ginalay? Pumanaw ka! Anya ti plantan mo, may papan ka ni Don Leon. Patcheck nga daatap mo kan kuana. Nang runa ita, tanarpugan ti grupo ni Mr. Wong. Saan pa'y laang nga mo? No sa dino ti ayan day a Maximo. Iso para kanyak. Saan pa'y laang analpas ti amin? Amamukan, Narding. Mamatiak nga dapang panunutam nga aramidan. Noan yaman ti aramidag. Trabahok na ita. Kaspan nakabagi ti lintag. Pagrebangak na ita. Narding. Agpakada ko. Ado pa tinaskan nga si Kaswak. Baliwak tulangan ti umay. Sige. Agannad ka kuma. Sa balit agparparik na kanyak. Iso nga ikagumak asurutan itinalimod ni Narding. Barang namadoktalak nuan niya teramidan na. Ayok ka, Hepe. No plano nakapatayan. Patayin na kon. Amo, Maximo. Makalasat ka matket. Nusong batam ti amin asalutsot ko. Ngam natangken ngamin ti ulom. Uray anya ter aramidam kanya, Hepe. Awan apulos ti magimulam. Awan ti mamam. Iso ang kasayatan no patayin naklangay na... Sabagay. Husto ka. Awanen ti serbim. Nang runa ita. Tanarpuugan ti nakikapangan ag grupo. Anya ti kayat mo sawan. Nalawag tinangag mo, Maximo. Narpuugan ti grupo ang nakikapangan. Nunam na amatulungan da ka. Lipate mo na ita. Taawanin tinamnamam. Sana. Imposible na itang ibagbagam. Alalilawan naklang. Kayat mo ti bakalay ti impormasyon. Awan na pulos ti maalam kanya. Hepe. Aramidam noon niya ti kayat mo, Maximo. Total. Sumaruno kamatlangan kini Mr. Wong. Ijay impyerno. Imposible na itang ibagbagam. Sana na tayo ni boss. Kayat mo ti prueba? Sige. Ikang kay ti prueba. Mabit lang ha. Kita am tiladawan na iti cellphone ko. At to'y tiladawan ti boss mo. Sana. Imposible na ito eh. Jagpat yan. Adagan ka na ita, Maximo. Nga may sati ipasigurado kan ka. Saan kan makalibas iti daytoy a lugar. Ket dito'y kameten a magsatan iti anges. No di ka makitinulong kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan
iti sumarunungayin kami patalatang. Jak nasurutan ni Narding. Agam sana bali. Adan to pay sa bali agundaway. Mamuak to umatlag no anya talaga ti aramidan na. Jak itulok amayaw awan itinalintag adana ni Narding. Iso anasken amadok talak no anya ti aramidan na. Tamangan kit dinod damat ten may kaniwas aganwat na. Agsubli ako ni simbahan. Talaga adya ako nasurutan ni Narding. Iso abaliwak to lang timang surot ken kuana itinaliman. Siya kung dagkid-kid daw iti dispensa kan ka, iha. Amo ka na sakit dagiti insawang kan kanilyon. Awan ti rumbang apagdanaga, mama. Imbagak matangkan ka. Oray ka na yun nga iparupa kanyak ni papatipod no may papan iti kinatawag. Maawatag. Saan at nga gimula iti sakitinagam. Iha, Tinapatag. Kat saan ka abaybayan, mama? No anyaman ti planong suportaran ka. iha. Awanan ni Mr. Wong. Awanan ti pagdanagak nga mga numaar-aramat kalaan. Anya ti kayat mo asawan, mama? Sigudan nga amok. Nga adda ti illegal nga aramidan ni Papang. Anya? Day tatyag pa iso. Ngam inlimad ko. Kinalubak ni Leon. Prinotektarak. Gaputa agasawa kami kat nga ron. Madlaw na puyatan ka, Narding. Nagrekorida kami ngamin ni Dirabi. Parbangon na niti nakawidak. Kasta ka di? Juan, Simon. Amumatan. Saan pa ilang permanente anaparmak dagiti managdakdakas dito San Bartolome? Agam dakila ba nagtikawanan ni Mr. Wong? Husto ka di, Narding? Husto ka? Iso na lang. Tayan nga tanjamakan nawan na. Ni Maximo. Ha? Apay asana na tiliw? Saan mo't anairaman ka dagiti na paranukyo? Kasano anak kalibas dayjay ang Maximo? Talaga kadingawan pa'y laing tidamag may papankin ni Maximo. Awan pa'y, amo. Mas daw kami, mat. Tapayasan miya masarakan, dadya Maximo. Sa dino nga ta, tinapanan na. Laglagi pa, Bogi. Imalagi ni Mr. Wong atoso da jaya Maximo. Ang mga numakaaramid kiti iti kontra ka na tayo. Di mi itulog ka mapasamak day ta, amo. Dagiti puyo tayo. Ayan dan. Kasimbiling mo. Nagpaknidan. Tapno sa... Ha? At nagsardeng alugan iti patong. Amwam no asino. Kanoan niya ti masapol na. Hepe Salvador. Jak ninamnama da ito'y ayo umay mo. Pasat na ito iti investigasyon nga isa-sayang kat miya kapulisan, Don Leon. Ha? Siya? Maimbestigaran? Ha? May papan kumaydan niya. May papan iti pakainaigam kini Mr. Wong. Aniya? Nagturag kamatanyag sa iti kasta, Hepe Salvador. Anya ko pati pa kayo naigag iti da tiyag kaminang. Nagsosyo kayo iti negosyo, Don Leon. Husto akadi. Wen, husto ka. Nagsosyo kami ngagpaiso. Ngem iti restaurant iti sentro da tiyag. No nagsosyo kayo iti restaurant, posible ang nagsosyo kayo matlaang iti illegal a negosyo. Di mo mo ti sasawam, Hepe Salvador. Awan ti amok iti illegal a negosyo na. Kasayaatan no aklo ng laangan, Don Leon. Pumanaw kang iti mansyon ko, Hepe Salvador. Awan ti karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Iso a pumanaw kan.
sakbay nga idarom ka! Nangag ko ang nakapuntod ni Sir Leon, Ma'am Chuna. Binugkawan na talaga ni Hepe. Ising, Nagdanagak nga raw. Impagarog punuan niya ti mapasamak. Ngam nagtalinaod akalmado ni Hepe Salvador. panagkunam ising. Anya ti plano itanilyon. Ay, jak mo, ma'am. Narigat apugtuan no anya ti aramidon na. Ni Monica, ayun na. Ha? Adalaang mat dito'y itay. Napanananay. Ay, mabiit lang ma'am tay nakitaan. Ibagak kwa na asap sa pulan niya. Ginundawayak ti rimwar. Bayat ti kaadaan ni Hepe iti mansyon, Padre. Napatagsakit diti umay mo ibaga kanya ka, Monica. Padre Simon. Nagpudnan kanyak ni Mama. Talaga nga adda ti dakas nga aramidan ni Papa. Anya? Anya ti aramidag. Rumbang ka di nga ibagak ka ni Hepe tinaamuak. Maipapan itinabangunak nga ama. Padre Simon. Anya ti rumbang na aramidag. Diyakan mo, Monica. Diyakan mo. No anya ti kunaak no maipapan iti dayta a banag. Anya ti aramidam ita, Leon. Mangrugin nga gimbestigar ni Hepe Salvador. Awan ti rumbang nga pagdalagan. Anya kumangin og imbestigar. Awan to Apolos ti maduktalan na. Saan ka nga agsigsigurado, Leon? Ang mga noanyakit di ti mapasamak. Imposible nga adda maduktalan ni Hepe. Nasiribak na. Saan to ngagbalin kanyak dayjay a Hepe Salvador? Kan mabalin ka din. Di nagpakibiyangan iter aramidek. Palpalagipan kalaan. Nga Uray din akong palagipan ta amok tararamidek! Kas na ibagakon kat ka. Awan to Apolos ti maduktalan ni Hepe Salvador. Ngami! Nasakbay akon ti amin a posible a mapasama. Maliknak. At talagang ti panagkapsot ko. Talaga pinarigat na ni Hepe Salvador. Sana dayta. Ipakita na pa'y kanya tiladawan ti bangkay ni boss. Ang paiso nga taday jay aladawan. Amang ano alilawan naklang ni Hepe. Tapno maala na ti kayo na. Sana basta nag-iti palabog ni Hepe. Sana ngagso. Diyak mang tenditi oray ang nga impormasyon kan kuha na. Sana pulos. Talaga nga awan ni Monica. Panagkunak katrimwar. Bayat ti kaadda dito'y ni Hepe. kunak tumat kat. Oh, napanan na nga ta. Padasat nga awagan, ma'am. Tapno maamuan. Siya klaangan ti mga awag kan kwa na. Ang kagamin ang nakarkarumanan ang makaungat ni Leon. Numaamuan na nga awan dito'y mansyon ni Monica. Kumusta ka na, Maximo? Talaga ka di na pakanan, Hepe. Anya ko maaga po. Di mo magkayatagsa, saan ka di? Demonyo kagayam. Awan asim. Nagbidot ka, Maximo. Naasiat. Iso na laeng tanatangkan ti ulom. O karkaran ako ang asim. Naktangan akong anak po mo.
Nasakitan dagiti ima. Sige. Day talaga yan. Tapno di mo matkunaan anaulpitak launay. Aday ta. Daw karkaran kan. Ayaw ka. Di mo agawin tipaltog ko. Sakit tulong ka mataya. Awan gaway ko. Di nakabailan. Natangkan tumat ti ulam. Ayaw ka, Hepe. Inik kang kay ti gundaway. Ngem di mo inik kan iti pateg. Iswa sumurot ka laangan kini Mr. Wong. Ijay impierno. Nakasari tayo ka din ni Monica, ma'am. Saan? Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ay una yan. Apay nga tangay. Ay, madanagan akmat ising. Ang mga noan niya ti aramiden ni Leon ka ni Monica. Sa bagay, saan mat siguro anadlaw ni Sir ti kaawan ni Monica? Saan ta nga mo, ising? Kabisado ko ni Leon. Nasipot. Madlaw na ti amin, iti aglawlaw na. Ma'am, Iso ang madanagan ka talaga. Itay ka paila dito eh. Angam na kaun uli magka, Narding. Apay ka di. Pampanunutak lang. Nuan niya ti rumbang nga aramida. Tapno mapagpudnok ni Don Leon. Anya ti kahit mo asawan. Amo kadakkel ti pakay naigan na kini Mr. Wong. Iso na lang ta sana ka makaala itinadagsan nga ebidensya. No bilang tamapanagnagam at talaga nga adda pa kay naigan ni Don Leon ka ni Mr. Wong. Anya ti aramidem. Nasken a maaramid ti rumbang. Simon. Nagbasol itilintek. Iso a rumbang la amadusan. Narding. Nga mapay na damag mo ti kasta. Itian niya aga po. Simon. Agyaman nagtaawang ti tao dito salas ti mansyon. Agdiretso ako ni Jim. Pabidlay! Apay, sir. Ada ka di pa aramid yung kanyak? Sa dino tinagkapwam. Ti amom siguro. Kadyak amo arimwarkan niya. Sa dino tinagkapwam. Napanaklang iti simbaan. Kinasaritak ni Padre Simon. Asino tinangtad kan kay ti karbangan? Tapno aramidam latan ti kayat mo adi ka man lagpakada. Ha? Pakawanan na. Saan na? Talaga saan na maulit? Gapotay tamad laing. Pumanaw kan ditoy. Tutal. Saan kamat aputo? Isuwa kasayaatan. No pumanaw kan ditoy tawan matlaing ti serbim. No papanawang ni Monica. Nasaysaya apay apapanawan na matan. Chon. Mama, Nalawag tinangag mo, Leon. No papanawam ni Monica. Pumanawak mat. Kaya't mo ti pumanaw, Chona. Pwes, pumanaw ka! Sumurot kay ti daytoy nga ampon. Pumanaw kayo ni tamad lang ni ti mansyon. Tasaan kayo akasapulan! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apag iso ti sangpet mo, Hepe. Aday mawag dito'y presento. May papanitian niya, P1 Mendez. May sa abang kay dinasarakan da iti asidag ti pantalan. Maatap a biktima ti salvage, Hepe. Anya? Kinapudno na. Agturong kami ni Jay. Apag isumot asim mangpet kan, Hepe. Saan tayo marudan ngagtaktak?
Mapantay ni Jay, itamat laeng. Darasan nyo. Ma'am, sumurot akmat kada kayo. Sandak apanawan dito'y mansyon. Mabuti nga kini Sir Leon. Ising, iti kaawan mi dito'y ka ni Monica. Kasapulak ti mga sikaso ka ni Leon. Kat si kalaag ti mapagtalkak. Nga, ma'am, ang mga nusyak to ti pangibaw ingan na iti pungtot na. Ang muyo maat no kasano ang makaungat ni Sir. Mabuti nga ka talaga, ma'am. Ising, Pangaasiyo ko, ma'am Jonah. Itugot dak ko man iti papananyaw. Kasyan dak ko, ma. Epe, kumpirmado. Ni Maximo da ito eh. Ti makanawan ni Mr. Wong. Iso nga pa iso. P1 Mintes. Adda pakdaar anay parabaw iti bangkay na, Epe. Ibagbaga ti pakdaar. Asaan arumbang atuladan. Gaputamay sa kano apo siya. Ken kriminal. Asino nga tati responsable iti daytoy anapasamak ken kuana, Epe. Dahil tatinas ka na maduktalan tayo. P1 Mintes. Iso nga agim bistigar tayo anay mag... Mama, oray siya klaangan ti pumanaw di ti mansyon. saan iha? Datayo kada ising ti pumanaw. Ngam kasanan ni Papa. Nangagmumatimbagana. Di natan kasapulan. Iso a pumanaw tan. Ngam nairaman ka laang iti pungtot na kanyak, Mama. Mabalin mo nga ibabawi ti ko na masumurot ka kanyak. No pumanawag ti mansyon. Iha, impod no kun kan kati amin nga amok maipapan ka ni Papan. Nauma akon. Iso ano kayat ni Leon a pumanawak. Iso nga rod ti aramidak. Mama, Iso nga agkukuyong tayon kada ising a pumanaw. ngam sa dino ti papanan tayo. Ijay rest house. Ijay tayong agnaad. Panawan tayo dahito'y mansyon. Ngam kasanan ni Papa. Iha, panagkunak kat panawanan tapno umakkalak iti panagbalin ko apaspasurot iti amin na akayat ni Leon. Mama, Iso adi mon panunutan dayta. Pumanaw tayon dito'y mansyon. Ag tinamag ang tinapasamak iti makanawan day di Mr. Wong, Narding. Nasarakan ang tibangkay na iti pantalan. Simon. Kita anak man iti diretsyo, Narding. Apay ka di, Simon. Adda ka di pa kay naigam iti napasamak ka ni Maximo. Anya ka man tan, Simon. Apay asyak manen ti pabasulam iti napasamak. Saan ka papabasulan, Narding? Agsalsalot sudak na. Awan ti amok iti napasamak iti dayja Maximo. Isuasapay lang ko ma. Tasaan asyak ti pagpanunutam iti dakas. Sapay la ko mga rod, Narding. Laglagipan. Sagot ang nagtaod iti Diyos ti biyag ti tao. Awan ti karbangan ti asino man amang ketel iti biyag ti asino man. Tatila ang Diyos ti addaan karbangan amang subot iti biyag nga impabulong niya. Imanawen da Mayora. Bye-bye, Amita. Agpapadadangawan sirpina. Amo, Saan ko'y da kasapulan? Nasaysaya at pa'y kiti na pumanaw da. sa bagay amo. Awanen, tirong mga pagtanagan tayo. Sanda na may sagma. Tawanan ti grupo, dahi di Mr. Wong. Dahil ti makagapo. No apay na turidagmet anang papanaw kadakwata. Wen gaya mamo. Adandamag may papan ka ni Maximo. Sa dino tayo da dya apoyot dahi di Mr. Wong. Bangkayan na nasarakan na mo. Natayan.
Anya. Panakot na. Asino tinang patay kan ko na? Aging gaita. Blanco pa ilayan dagiti pulis, amo. Awan pa iti pamalpalat patanda. Isungawan mo't ti may baga, di kontak tayo. Ay, no kasta nga mo. Talaga nga awanin ti rumbang nga pagdalagan tayo. Asikaswag lang ti may papankin ni Hepe Salvador. Kalpasan na. Tuloy man rin ti operasyon tayo dito San Bartolome. Pimanaw kayon iti mansyon, kunang mayora. Wan, Padre. Pinanawan min nilyon. Kastagayan, Kas itinakunakon kada kayo, Padre. Diyakon kaya ti papaaramid kanyak nilyon. Saanan arumbang akalubak pa'y ti dakas nga aramid na. kaya't kadi asawan dayta. Ada kayon amis mo ti mangibaskag kan kuana, mayora. Saan, Padre? Ngam saan ko nasuportaran? Diyakon agtungpal kadagit ipaaramid na kanyak. Dimtengan ti kanito, asaan kon akanunungan pa'y ti anyaman akayat na. Makaamon nilyon. Kat no bilang tadadakas ang mapasamak, gapoy ti kasjay nga aramidan na. Makaamulaangan ti Diyos kenkwan. Doon yan. Nakaumay kayo mat dito'y presinto. Umay kayo ka din agkumpisara? Saan nag-amabalin na bot-bot ngayon nang runa kat awan ti matingar aramidek Hepe Salvador? Amang sikat at dadakas nga aramid na. Agdinabagin dito San Bartolome. Anasarakan ng tibangkay ti makanawan day di Mr. Wong. Kat tinaydanon kanyak ti damay. Noan niya ti langa ti bangkay na. Ken noan niya ti pakdaar an ipasurot iti bangkay na. Don Leon. Kaslama kon konsensya ka, Hepe Salvador. Apay, Hepe, anya mo may tinapasama kini Maximo, ha? Di mo baliktadan ti amin, Don Leon. Amok nga aramidem lang ti kasta. Tapno maya dayo ti atap ko kan ka. Hepe, adupay ti lambutem ngayon na po'y. Sakpay amadanon mo, tinadanon ko. Di nagkabaylan akil kaen. Iso nga agan nagka, kadagiti tignay mo. Among balasang ko, uray kaskasanaw. Nataltalgad pa'y tiriknak iti kaadda tayon dito'y rest house. Sa anak ama kaid na, yaya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pampanunutak ni Papa. Nguni ka? Pwede nga ampon naklaang. Ngam no panunutan anaimbag. Dakal ti utang ko anaimbag anakam ka ni Papa. Iso tinangtad kanyak itinadoras a panagbiag. Sa anak anagrigat adi makkel. Gapukan ko na. Maawatan ka, balasang ko. Ngam anya at talaga ti kayat mo asawan. Madanagan iti kasasaad ni Papa. Nangro na iti panagmaymaysanan iti mansyon. Amkag. Nga amang anuan niya ti mapasama kan ko na. Di mo pagdanagan ni sir. Saan abali? Takanayon mo't akakuyog na ni Bugi. Sigurado nga awan ti dakes ang mapasamak kan ko na. Ngawag ti binilin ko at tao tayo. Nagdiretso ka no di rest house da Mayora Chona, amo. Kakuyog na kadila to, tayo diyang ampon. Wen, amo. Kastamot din ni manang isi. Bayam adagijay nga awan serbina at tao ti pakikuyugan na. Amo. Jak ida kasapulan.
Makamo ni Chona no isuda ti ad-adda nga sakit na. Amo, panagkunak, dakkel ti impluensya kadakwada ni Padre Simon. Anya? Nalabit ati kasya a desisyon ni Mayora. Ket epekto ti kanayon na panang balakad ken kuana ni Padre Simon. Huwag niyag paisuan niya. May samat dahi dyan nga ginlalaing apati. Tinasaya at pugi. Mapantay di simbahan. Kaya't ko makasarita dahi dyan apati. Kumusta ti panag-imbestigaryo, P1 Mendez? Lading ita nga ibaga, hepe. Ngam awan lata tinakalap mi nga impormasyon. Kaya't mo ka di asawan. Analalaing ti asino man anagaramid iti kasjay. Ngam da tayo apan nakabagi ti lintag. Hepe, saan kami ngagsarsardan? Ar-aramiden mi ti amin nakabailan mi ngagimbestigar. Nakaskas daaw lang amin, P1 Mendez. Kanayon latangawan pagbanagan ti panag-imbestigaryo. Ngam no idi, amin nga impormasyon mo may papan iti grupo dahi di Mr. Wong kat agpaiso. Hepe, Mas dawa ka talaga, P1 Mendez. Kat sapay la ko man, ta saan apo may ti agay ay ayang iti panunot ko. Imbagakon kan kaiha. Saan mo na panunutan nilyon? Iso a mismo tinang papanaw kadata ije mansyon. Siyak laang ti kayat na apumanaw, mama. Nairaman kayo laan. Jak itulok nga aramidan na latan ti kayak na ka. Uray inampun ka laang. Intad ko kan ka ti amin ko. Imbilang ka apudpudno nga anak ko. Iso asi ka ti pinilik, iha. Agyamanak, mama. Namin anon a binagbagaak ni Leon may papan iti aramidan na. Ngam di nakibhangak apulos. Tilatan kayak natin atungtong palap. Siguro, dimtengan ti panawan arumbang laabay-bay akon iti kayat na nga aramidan. Saan ka kadi nga agbabawi? Iti pangagdang mo si Morot kanyak, mama. Iha, siyak ti inam. Iti daydi ka nito nga inampun ka. Imula kon iti panunot ko ang nagtaod ka kanyak. Mama. Iso asa anak to nga agbabawi iti desisyon ko. Asika ti pinilik. Imbes anilyo. Labayagan din na uli agundaway nga imay kaya may simbaan. Doon niya. Huwag nga ron, Padre. Ngem, saan mat siguro amay parit ti kaadak ita dito eh? Saan ka di? Anya kumaga po ang may parit. Doon yun. Kaya sino ko matimang iparit? Anya mo? Ang mga nodimon kayat adumapawa kiti pagtayangan ti Diyos mo. Doon yun. Di ka mas daway ti panagsasaok, ha? Padre Simon. Amom, kastuya ka talaga. Nabayaga pa na wen alinaplapdak ti bagi. Nang runa, no kasano ka. Gapota pampanunutek titakam ni Chona dito San Bartolome. Diyak kayat amay babain ti asawa. Ngam no ita, awanan ti bibiyang ko. Don Leon, doon yaman ti pagdaldalanan nyo ita ka ni Mayora. Panag ko na. Katrumbang lang ang pagsaritaan nyo. Padre Simon, saan ka nga ginsasanto? Saan nagaputa may saka apadi? Kat pagarupimon, ang makalisi ka, no siyak tagpungto. Anya. Tapno ang mong Padre Simon. Siyak ti Diyos dito San Bartolome! Iso ang kasayatan siguro. Numanipod ita. Kat siya kon ti bigbigam a Diyos mo. Anya. Don Leon, anya ka din dayta nga ipagbagayo. Di ka gisem-isem, Padre Simon.
Ang mga no pagaropa, mamang loko aglay, ha? Don Leon, awan ti kabusoryo dito'y uneg ti simbahan. Saan arumbang nga eroryo ti paltogyo? Kaya't kulay nga panagnikan ka. Asyak ti Diyos diti San Bartolome. Huston, Don Leon. Saan arumbang apaltugam dagiti imahe iti altar ti simbahan? Tinatlaptan! Impaturong nyo kanyak ti paltog. Uy! Kaya't mo ta si katipaltugak, ha? Padre Simon? Kaya't mo! Sige, Don Leon. No talaga nga awanan ti uray basit lang a panagbutang nyo iti Diyos. Paltugan dak. Sanak amabutang amatay. Tamok nga ar-aramid ti Diyos to. Oniyo. Sige. Paltugan dak. No isuday tatimang paragsak kada kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mariknak mat ti kinapudno dagiti isa-usawang ni Monica. May papanken ni Sir Leon, ma'am. Uray siyak, ising. Amok ang napatag ni Leon ka ni Monica. Kat uray pa'y pinagpabainan ni Leon ni Monica. Kasla nakarkaro pa'y at imibkar ti pamatag na, itinabangunan na nga ama. Ma'am Jonah. Iso ka na yun nga ikararag ko asapay lakum tama kapag panunutan ni Leon. Kat aklunan nanti amin maipapan ka ni Monica. Di ka agdanag, ma'am. Tulungan ka amang ikararag iti dayta. Kidawon ta dayta iti Diyo. Amo, anya dagiti puto ka nang nagkuitay. Ayop day jay Padre Simon. Saan man la anakilga nga oray pa'y pinaturong akon iti paltog. Anya? Kaya't ko napatayin itay. Ngamtsak maawatan. Takaslatan ng lapad kanyak amang patay iti jay apati. Amo, Nakaskas tao, Pogi. Ama mo na. Iti kanito a pinaturong ak iti paltog ti may sa tao. Sigurado at tuloy akon. anya nga ron ti makagapu, amo. Apay, asan nyo pinatay ni Padre Simon? Tsak matang mo, Pogi. Mas tawa ka talaga. Talaga nadlaw ko itilangan ni P1 Mendez, Simon. Uray lalim mabaga. Gapo iti imbagak kan kuana. Narding. Panagkunak. Talaga nga dati limlimad kanyak ni P1 Mendez. Panagkunak kat husto ti atap ko, may papankan kuana. Ha? Simon. Anya ka diti mapaspasamakan ka? Anya di ibagbagam, Narding? Anya ka matan, Simon. Itayak pa'y lang agsasaw. Ngam dinak matgayam dengdenggan. Pasensya ka, Narding. Anya ti parikot mo? Siyak ka di manen ti makagapo. No apay akasta ka. Ibagam lang no siyak ti makagapo. No apay akasta ti jar mo. Taitamat lang. Pumanaw ako ni ti sangom. Saan, Narding? Sigurado ka? Patyanak. Sana si Kati makagapo. No apay akastoyak ita. No talaga asaan na siyak. Mabalin nga rod nga ibagam kanya. No apay akasta ti jar mo ita. Matulungan ka. No lakit di tamaamwak no anya ti mapaspasamak. Basta ibagam ko makanya. No apay akasta ka ita. Makumikom niyaya ising. Panagkunak at makarwarak diti rest house adinak madlaw. Itataam mo kon ti amin maipapan ka ni Papa.
Ad-adda na kasapulan lang. Ikagumaak tag subli di mansyon. Tapadasak akasarita ni Papa. Maipapan iti iligal nga araramidan na. Diyak kayat ama isagmak ni Papa. Oray siguro no saan nga iso tipod no nga amak. Oray pa'y no na alas tinar aramid na kanyak. Apaman ang naamuan na tipod no maipapan iti kinatawag. Diyak kayat ama isagmak ni Papa. Pwede nung awanan ti grupo dahi ti Mr. Wong. Nga mamatiak. Nga adda dagiti agsaksakit tinakam na kanikwana. Kat sigurado adin ang tumatla ang maliklikan tilintag. Iso abayat nga adda pay laang ti guntaway. Ikagumaak akasarita. Naimbagta na abutan ka pa'y diti presinto, Hepe Salvador. Sigamat gayam, Mayora Chona. Naimbagtay may ka. Amom, agturo nga kuman at talaga iji mansyon nyo. Tapno makasaritak ni Don Leon. Ha? Apay, Hepe. Anya tigagaram ka ni Leon. Agyaman ni Don Leon, tas saan ang nagreklamo ni Simon. Gapo iti panang paturong na itipaltog kan kuana. Diyos ko, naaramid day ta ni Leon? Apay, Mayora. Di mo patsanday ta? Hepe. Pilpilitak nga agreklamo ni Simon. Ngam talaga di na kayat. Ngam saan ko apalabsen tinapasamak. Iso nga agturungak ije mansyon. Nasken ang makasaritak ni Don Leon. Kaya't mo asawen at daita dita presento ni John. Sa labale, siya kung timagam mo. Basta ramida makanayon ti trabaho. Kat ikari, binulan ang maawat mo ti umento, manipod kanya. Bye. Amo. Diyak mo. Nanya ti makunami ti daytoy. Apay buki, anya data. Ni Monica amo. At daytayan tigay. Sana kaya tapas tergentag bambantay. Gapu tapi manaw kat nga roden. Nga magpilit mo't lata. Anya, nagpuskol metan ti ropa day jay nga ampon. Pastragan mi ka di, amo. Siyak ti mapanitayan na. Saan niya ginlalaing day ta babae? Tama nga noan niya pa'y ti maaramid ko kay Kwana. Monica! Ayan mo! Monica! Ay, Diyos ko. Apay ngay adinak sumbatan ni Monica. Ayan na ngay. Inak man kita dita sila. Ang mga no adalaang matita. Ha? Ay, Diyos ko. Talagang awan ni Monica. Napnapanan na ngatan. Ay, amangan matnurim mo armanan asaan ang nagpakpakada. Ay, una yun ni Monica. Awagak ni Ma'am Jonah. Nasken amaamuan na daytaw. Napuskol atalaga ti rupam anya. Papa, Tunta! Imbagak matan adyak kayat ngawagan na kitikasta. Ngam natangkan atalaga ti unong. Agraraman ka! oray anyat ibagbagam kanyak, Papa. Oray kanayon apabay na anak. Saanin ang mabaliwan pa'y ti amin. Sika tinabangunak nga ama. No di ka man inawagan iti Papa iti kalabas. Day takat gaputa kayat ko apat ganti kigdam mo kanyak. Ngamkas iti nakunakon. Sana na mabaliwan pa iti amin. Sika tinabangunak nga ama. Kat amalat tati pangibilbilangak kan ka. Oray anya ti magpagam. Awan ti bibiyang ko. Pumanaw ka dito'y. Saan ka kasapulan dito'y?
tasaan kamit apod-pod no arogante! Agsubli ka iti ayang tinangampun kan ka. Pumanaw ka nito'y. Kat pangasim! Tasaan kan akayat ama kita bay! Patayan ni Monica. Kung nagtumat namin, amarigatan naglugan, hindi pa nagkapuna di tamansyon. Nas ka na madukot ko ni Monica. Agtali na redak dito'y naglingda. Orayag, ama kabatog kanya. Itan, ikan lumaban. Tama katurog ka matlaeng. Gapo iti agas ngayon kabil ko iti panyo. Ngayon nyapot ko iti bibig kanagong mo. Tayta, napukaw hindi puot na. Nas ka na may panaw ko adagos dito eh. Kalpasan na. Agsubli akong di tamansyon, ta sigurado asa pulin na ni amo. Mapanak ko talaga ijay mansyon dagiti rugante. Ngam nagbaliw ti panunot ko, Simon. Narding, imbagak matankan ka. Di mong pampanunutan tinaramid kanyak ni Don Leon. Simon. Sana bale, tawan matida ka sa napasama kanyak. Apay nga minasan mo akayat ti agreklamo. Adda ko man rason, tapno aristarek ni Don Leon. Narding. Numaminsan, saan ka mat amawatan? Angam sige, palabsak na ito eh. Oh. Ngam saan akayat asawan dayta, anakalisi kanyak ni Don Leon. Ala, agsubli ako ni Jay Presinto. Baliwan tantulangin, ti agsarita. Anya tinapasama, ising. Apay adi mo nasiputan arimwar ni Monica. Makumikumak ngamin itay, Ma'am Chuna. Idi agbalawak. Idi sa pulak ni Monica. Diya kong nakita pa ay. Naplapanan na nga ruden ngay. Diyak mo't amaw, ma'am. Ay, unay mo'tan ni Monica. Kumpurmila ti din aramidan. Madanaga na. Ang mga noanyakit di ti mapasama ka ni Monica. Ay na, saan kumamot, ma'am? Ising. Sana balay. Barang no madamdamalaang kat agsublimot laang ni Monica. Napnapanam aya, Bogi. Itay pa lang asapsapulan ka. Pasensya ka na amo. At dalay na si Kasok, may papan ka dagiti buyot tayo. Anya, apay di ka nagpakada kanya. Ginundawayak ti pan nakisarita yu itay ka ni Monica, amo. Diyak ngamin kayat nga dati masayang nga oras. Ay, malalala. Sana balen. Kaya't ko masigurado, asaan to ang makapagtignay iti kontra kanilak ni Hepe Salvador. Iso kaya't ko ang mamonitor ti amin may papankin ko na. Di mat inawagan yun ti kontak yo, amo. Uen, Bogi. Inkarina nga ipatulod na kanyak ti amin yung impormasyon. Nga muna may papankin ni Hepe Salvador. Nga mawaga kita matlaing ti kontak tayo di presinto. Siya ko na mismo ti mangbilin manen ken ko na. May papankin ni Hepe Salvador. Purnong amin na gito yung impormasyon na nakalap niya. Tapno dati ipakita ka ni Hepe Salvador. Apaman na sumangpad dito presinto. Panagrik kit agduado kanyak ni Hepe. Isu arumbang lama panagnagakin kwa na. Nga awan ti madingar aramida. Tapno sa anak nga agpigat. Kit saan na basta napataglaki di tiyawag dito eh. Hello, amo. Ato, kanya ti matapan. Agduado kanyak ni Hepe Salvador, amo. Ngamagan anada ka kanayon. Rombang lain ato. Diyak kaya, amadoktalam na ti pakay na igam kanya. Wen, Don Leon. Sigurad wag asaan amaamuan ni Hepe ti amin. Nasaya ato basta. Kaya't ko apaniiwam anay pang ni Hepe. At naatap ko nga napamplanuin ang kontra kanya. Matongpal, Don Leon. Aramidak tibilin mo.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyan apan nakairanranan. Nangag ko ti pan nakisarita ni P1 Mendez iti cellphone. Kat nangag ko adi nakamat na tinagan ni Dolyon. Pamanagnak dayta, ahos to ti atap ko. Jakon palabasan dayto akong daway. P1 Mendez! Hepe, ada ka gaya men. Nasayat met. At to yung nagiti nakalap mga impormasyon. Agyaman ak. Agrikorida kayo kadita. Kasapulan, hepe. Saan arumbang nga agliway kami nga agrikorida? Tinasayat. Datati agkuyog nga agrikorida, P1 Mendez. Ada ngamin nakalap ko nga impormasyon. Kasta ka di, hepe. Sige nga rat, matungpal. Ala, umay ka. Tabarang adda pagbanagan ti panagrikorida ta. Sa dino ti... Nakarakada ka na kaida ni ti kama. Diyos ko, napasalanak pa'y. Malagip ko na. Idinagapuak iti mansyon. Kalaat nga dalatan na ngapot iti bibig ko. Kadya kon amunoan niya ti si marunoan na pasamag. Nas ka na makarukatak dito'y. Diyak kayak ti maisagma. Saan nin-imay dito ni Monica, Mayora? Anya, Dahil tati agpaiso. Apay ngamin. padre, rimwar asaan ang nagpakpakada ni Monica. Di mi amuno sa dino tinapanan na. Anya. Anya nga rodan tinapasamak kan ko na. Diyak amo, padre. Madandanagan kami nga rudan. Pinadasyo ka din tinagdamag ka ni Don Leon. Ha? Anya ko mati pakainaigan ni Leon. Amangan nga nagsubli ni Monica di mansyon. Ha? Uwan nagpaiso niya. Sige, padre. Mapanak ijay mansyon. Itamot lang. Namadlaw gayam ni ato, nagduwado akin kuwanan ni Hepe. Rumbang lang arot nga ganad, amo. Iso nga roti ko nagkankwa na. Kanimbilin ko pa'y anas ka na paliiwan na lata ni Hepe Salvador. Amo. Naturid launay ni Hepe. Sana basta makil ka. Ken na panagkagagmantan ti kinasiglat na. Amo. Idi pa'y laen. Kid daw kun ka, asya kun ti makaamo ka ni Hepe. Italik mun kanyak ti amin. Tapno mapunasen ti pagparparikutam. Ay, sige. Ibalato kon ken ka ni Hepe Salvador. Agpaiso, amo? Uwan bugi. Ikan kay ti makalawas. Tapno mapatay mo ni Hepe Salvador. Hepe, may isa ka nagiti safe house tayo mo dahil ito nagturungan ta. Wen, Mendez. Napatag ti data dito'y. Alam, dumsagtan. Wan, hepe. Mendez, agsipot ka na yung pag narigatan. Amangan kit dino at damot mang palpaliw ka data. Matungpal, hepe. Alam, mapantan di taunan. Himay ka dito'y. Tapno sa pulem kanyak dayjay nga ampon. Leon, saan ko asap sa pulan kan ka ni Monica? Damdamagak laang no imay ditoy. Pimanaw ngamin ije rest house asaan ang nagpakada. Madanagan kami kan ni Ising, iso asap sa pulag.
Ha? Imay ka ditoy ni Monica. Wen, kunana kaya't nakamakasarita. Ngam pinapanaw ko, tamalok sawak idawagan nagmanen iti papa. Anya? Diyos ko, napnapanan na ngatan. Ay kadyakan mo ah! Pangaasim, Leon, sa pulunta ni Monica. Awanan ti bibiyang ko kada kayo, Chona. Awanan ti bibiyang ko kan ka. Simurot kay titay nga ampon na pimanaw di ti mansyon. Isungawan nga roden ti bibiyang ko kan ka. Awan tinadlaw ko sa bali at tao dito, hepe. Sigurado ka, P1 Mendez? Wan, hepe. Datalaan ka da dito, sigurado da ita. Nasaya at nga rod no kasta. Talaga nga awan ti sa bali at tao dito, Mendez. Datalaan. Kat itataawanan buot mo. Nawaya akon amang irakad kan ka. Amangan mo't no nagkamang ka ni Padre Simon ni Monica, amo. Dyakan mo, Bogi. Ngam nagkapo ka no ijayan ni Chona. Ngam awan ni Monica. Amo. Napanangatan ni Monica. Ne, amo. Kung nakmanawanan ti bibiyang yukan buwana, kadakwada ka ni Mayura. So lang tayo dyan, Bogi. Ah, Ngam itikaw ka. Maladingitan ang itikawan dan diti mansyon. Iso na lang tadyak kayat niya ipakita kadakwada na ita. Na sigurado nga isunton ti pangtinglan ta kanya. amo. Nas ka na masarakak ni Monica. Diyak kayat nga dati da ka sa mapasamak kinkwada. Amo. Diyos kay. Dakasan na ito Nakarkaro itan, asa na rumbo nga maamuan ni amo. Di naramid ko ka ni Monica. Napanakon ka dagiti lugar a posible apapanan ni Monica. Ngamjak na sarakan ti anak ko. Ma'am Chona, Kuna nilyon anapan ije mansyon. Kidkidawan na kanong agsarita da. Ngam pinapanaw na. ay Diyos ko, napnapanan nga roden ni Monica no kasta. Jack amo ising. Iso nga rod ang mariribukan akon. Madanagan ak maipapankan ko na. Sana balay, ma'am. Amamuda ni Monica dito San Bartolomé. Nalakatay ulaang nga masarakan ay jay. Sapay lako mga rod. Talaga ajak kayat nga dati dakes ang mapasamak kan ko na. Kasano ang masukainak to'y cellphone ni Mendez? Jack mo't amo ti password na. Ngam ikagumaak lata. Amo ti nakarehistro anagan to'y umawawag. Amangan nun di Don Leon daytoy. Song bata, ngam sa anak ngagsasaw. Denggak laang no asino daytoy nga amo. Atong, mapagpukaw ni Monica. Kaya't kung nagkalap kayo impormasyon, ngam saan mo nataliwayan timang paliw kina Salvador. Kunak tupay kat. Timak ni Don Leon. Talaga at traidor ni Pio. Hello? Atong! I-cancel ko ti Abati awang. kagso! Atong! Umdasan tinangag ko. Umdasan tinapanagnakak. Saan da itan ang makalisipay. Delikado da ito'y Bogi. Amkag nga mga notataga sa napasamak kindi Atong. Apay, amo. Inawagak, tabilinig kumabi papan kindi Monica. Sinong batan na tiawag kung gamsaan ang nagsasawa pulos? Anya? Dahil tatagpay subugi. Amkag nga mga no saan ani Atong yan ang sumbat iti awag ko. Ngaman, asino ko maamo? Diyan ka mo! Isuanas kinaduktalan nyo na asino dayjay. Ang mga noan niya kiti mapasama.
Aging gaita Narding. Saan pa lang ang mudang mayorasyon na no sa dino ti ayan ni Monica. Idi na minsan pa yasap sa pulan da. Simon, Napnapanan na ngatan. Anya ngatan tinapasamakan ko na. Narding, dumdum kakadi iti ibagbagakan ka. ha? Madlaw adinak dangdanggan Narding. Anya kaditi mapaspasamakan ka. Awan. Sige. Adda pa'y naskan nga si Kaswag. Talaga sa bali ti Jarne Narding. Surutok iti nalimad. Nasken amaamwak no anya talaga ti mapaspasamak. Nasken amaamwak no anya talaga ti aramidan ni Narding. Ising, anya nga tan tinapasamak ka ni Monica. Sa dinon ti ayan na. Ma'am Tuna, Ang mga noadanda ka sa napasamak kan ko, ana. panagkunak ma'am, agpatulong tayon kin ni Hepe. Agpatulong tayon ka dagiti pulis. Ising, Saanen asin sinanday to'y amapaspasamak, Ma'am Tuna. Aramiden tayon no anya ti rumbang. Awan niya atong di presinto amo. Sigun ka dagiti nakasarita. Agrekrekorida ka no. Ngam ti dakas na. Saan mata makontak ti cellphone na? Talaga sa balin da ito'y pogi. At sa bali ang mapaspasamak. Kat panagkunak. Agpaggan tayo. Amo. Pagsaganaam dagiti buyo tayo. Diyak kayat nga awan tigaway tayo no bilang taad dati dagas sa mapasamak. Ano? Agtignay kan, bugi. Agtungpal kay tibagbagakan ka. Nasaya at mata nagsubling ti puot mo. Apag iso ti panagsublik dito'y nangipaknyakan ka. Di ka maawatan, mabitlaeng. Ikatag ti busal mo. Ayop ka, Hepe. Anya ti kata sa unday ito hingay naramid mo kanyak. Di kan aging didiam mo, atong. Ammo kon abuyot na ka ni Don Leon. Anya? Makita mo? Naklaat kay timbaga kanya. Di mo namnaman na maduktalak ti pudno may papan iti kinataong Mendez. Hepe. Anya ti aramidem kanyak. Apay ngayon rakadnak. Anya ti planom. Kasyan na kuma. Ladingitan Mendez. Ngamnaskan nga agpulukan. Anya? Hepe. Kasyan na kuma. Di nakpatayan. Kasyan na. Ayop ka, Mendez. May saka nga ita iti organisasyon. Kasyan na. Hepe. Saan arumbang akaasyan dagiti kasken ka? Napukaw man ang tipuot ti awan ang bayan. Dagiti kasken ko na. Katrumbang amapukaw dito'y lobong. Isu nga uluya kon ti awan ang bayan. Saan, Narding? Simon, adda ka dito'y. In kagumaan ka sinurot itinaliman. Tatalaga nga agat atap akong nagdadakas ng aramidan. Kat ita, napanagnaga ako Narding. Pumanaw ka dito'y, Simon. Sana rumbang adda ka dito'y. Di nakbiyangan iti aramidat iti daytoy ataydor. Diyak ipalubos ti kayat mo Narding. Nadagsen abasol dayta iti Diyos. Di naklapdan, Simon! Ang mga nusika ti madaksan na lapdan nak. Sige! Aramidam no iso ti pagragsakam. Agyaman ka! Tararalmak tasutanam! Mabalin ko nga usuben no kayat mo. Sige. Iputok mo. Oh. Apay asaan asyak kinangiputukam iti pagtugma. Amum asahan nakadakas at tao, Simon. Amok dayta Narding. Marikrik na dayta.
Kat agyaman ak. Tasaan mo ang pinatay ni P.O.Juan Mendez. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ikagumak, ti makarukat ditoy. Marik nakalim mo kay ti panakairakad ti kanawan nga imak. Ano sa kunti sakit, marikliknak. Tinapatag, makarukatak ditoy. Agyaman ka, nakarukatak matlangan. Anay ko, nasugat ang tiimak. Ngam saan abali ta nakarukatak ko. Nawayan na maigunay ko ti may sang imak. Nas ka na makarukatak, kat makalibasak ditoy. Delikado da ito'y amo. Aging gaita. Saan pa ilang nga nagsubli jay presinto, da Hepe Salvador ken atong. Apay Bugi, sa dino tinapananda. Sigun iti nakasarita. Nagkuyog da kano nagrekurita. Tidakas na amo. Saan da pa ya nagsubli? Di mat inikan ka iti makalawas apawayway. Tapno mapatay mo ni Hepe Salvador. Uwan, amo. Anya pa lang aron aramidem Bugi. Agtignay kan. Aramidem mo no anya tirombay. Nasken, may patungpal ko pa iti plano ka ni Monica. Sakpaya patayek ni Hepe Salvador. Anya ti aramidak ising. Diyakon amuno niya ti rumbang nga aramidak. Ma'am Jonah, agpada talaang iti marikrik na ita. Among maut no kasano ti kinapatag ni Monica. No kaano nga awanan dagiti tao a posible amang dangran kada tayo. Itapay akastoy tinapasamak. Ma'am Jonah, Ngam saan arumbang asumuko ak. Naskan lang. Siya kun timang sungbat ising. Barang no impormasyonan da itama ipapan ka ni Monica. Nakiawag aklaan, mama. Ada nga min nakita kapag tagilakwan diti lugar ana turong ko. Nabigbigdak dagiti taga ditoy. Sa dino da ita, iha. Umay kami kami ising, itamot laan. Dito'y barangay Dalupiri, mama. Ang talinaan ka laan itayan mo, iha. Umay kami itamot laan ka ni ising. Wan, mama. Urayan kayo ditoy. Padre Simon, tulungan na. Sigurado nga uluyan nak ni Hepe Salvador. Kasi nak kuma, Padre. Tulungan nak. Kinapod nun. Nagasat ka. Tanasurutak itinalimad ni Narding. Tano saan? Talaga kumaan ay patungpal ng tiplano na kan ka. Padre Simon. P.O.Juan Mendez. Sikat itulbag. Tapno aggibusan ti amin a kinadakas a mapaspasamak dito San Bartolome. Siya ko na mismo ti agpakpakaasikan ka. Ama kitinulong ka kaninarding. Tapno alpasan ti amin. Uwan, Padre. Ikarik. Ama kitinulong at. Diyak kayat ti may sagbak. Takaasit ti pamilyak. Makitinulong at kini Hepe Salvador. Ibagak ti aming ngamok iti operasyon na Don Leon kinti grupo na. Ibagak ti amin ngamok. Kagura na ka di, Narding. Saan? Simon. Iti ka ano man. Saan to ang mapasamak deta? Agyaman na. Nagkarikanyak ni P.O.Juan Mendez
ama kitinulong ka kontra ka ni Don Leon. Nagunagmatan ti sinay mo, Narding. Apay ka di? Nagbasulak, Simon. Anya ti kayat mo asawan? Dagiti bangkayan sarakan iti kalabas. Karamanan day di Maximo. Kat... Sika tinang patay kadakwada? Kasta ka di? Jack ilibak, Simon. Diyos ko. Hindi pa'y laeng. Nagatapak apaman anadlaw ko ti sabali adjar mo, Narding. Ngam nagtalag ka kan kay di. Tako nang maawan ti dakas nga aramidam. Simon. Adda ka di pa'y pad nakapakawan ko. Apay kit din ngawan. Kuna ni Yahweh. Ita. Umay kayo taaglilin na wag tayo. Nalabaga ti mansayo, gapo iti basol. Ngemdalusan kayo, aging gangagbalin kayo anapu daw akas iti kapas. Uray no nakalablab baga ti mansayo. Pumudaw kayo akas iti puraw adilana. Isayas 1:18. Pamanagnag dayta. Nga uray kasano ti kinamanagpasol ti tao. Si dadaan ti na Marso amang pakawan. Ken mangawat ken kuana. Nang runa nagtaod iti puso ti panagbabawi ti pinarswana. Ay na, Monica. Una yun, tinapasamakan ka, balasang ko. Asino tinagaramid kan kay tikas jay. Diyak amo na na ising. Basta dakalat ang apot iti bibig ko. Kalpasan na. Diyak kon amunuan niya tinapasamak. Idi nakapuotak. Nakarakadak iti kama. Naimbag. Ta na ikagumaak tinaglibas. Nga iso tinakaigapan isugat iti imam. Kasta ka day balasang ko. Uwan-an. Sino nga ta tinangaramid kan kay tikas jay? Diyak nakita yaya. Ngam kagap-gapok iti mansyon, idi napasamak kanyak tikas jay. Una yan. Ayan ni mama, yaya isang. Rimwar itay imbaga ti doktor anasaya at matikasasaad mo. Adda ka no napatag nga asikasun na. Anya ter aramidam ditoy. Anya ti gagaram chon. Ayop ka chona. Asay na! Ti ayop, Leon. No di mo maklon ni Monica. Saan arumbang apagaramidam iti kinaayop? Naimbag ta nakalibas ni Monica. Kat nakasubli kanyak asi kakaradkad. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti napasamag kin ni Monica. Di ka nagindidiam mo, Leon. Awanan ti bibiyang ko. Nga uray anya pa'y ti aramidam kanyak. Ngamday to'y ti tandaanam. Awan ti karbangam. Amang pasakit iti anak ko. Chona! Agsubli ka ditoy! Chona! Di na kuning kasikaso. Anya ti kayat asawan ni Chona. Anya ti napasama kin ni Monica. Nakasagana ka kadi asumango kini Don Leon. Tapno mapanagnagam ti amin ngayon pudnom kanyak, atong. Uwan, hepe. Nakasagana. Nasayat mo kasta.
Hepe, pangasim. Di na kumadangran. Kaasyam ti pamilyak. Aklonat nga iti kalabas. Nagbali na kadakas. Katjak inikan iti gundaway dagiti managdakdakas. Tapno agbaliw ta kuma. Hepe, Naimbaglangan. Tadinak binaypayan ni Simon. Kat binagbagan nak. Kat rumbang lang agyaman kakenkuan. Tano di naklinapdan. Nalabit nga awan kamit kuman. Akas kadagiti imunan a pinatay ko. Amang ano anya ti aramidan ni Papa. Gapo iti inaramid mo, Mama. Awanan ti bibiyang ko, iha. Kat nakasaganak mo tan amadusa no kasapulan. Tinapatag kat maisardangan ti illegal nga aramid niyon. Saan arumbang apaspasuro taklatan iti kayat na. Nang runa kat amok adakas ti aramidan na. Kasano no madadahulan ti estado yo. Gapo iti di mo pa nang tungpal ka ni Papa, Mama. Makaamuditan, iha. Basta ti amok ita. Kapatgan nga aramidan ti rumbang. Dayta, kat ti panangilintag ko iti amin a nagbiddutak iti kalabas. Gapo kanilyo. Sagana ko ti amin, Simon. Saanan ang makalisin ni Don Leon? Narding. Oh, apay. Anya ti parikot? Amo kasari na malapdan ti amin, Narding. Mamati ak nga ramidam no anya ti rumbang. Anya ti kayat mo asawen, Simon? Narding. At dadagiti pagtang dito'y lubong. Anarigat nga ilawlawag. At dadagiti pasamak. Asaan analaka nga aklunan. Masapol nga aklunan. Ne, anya ka din dagitang ibagbagang. Narigat nga ilawlawag, Narding. Agam sapay la kuma. Ta iti panang ipatungpal mo iti sinapataham apagrebangan. Ket awan to ti dakas a mapagtang ti asin. Kasano ang nakalibas ni Monica? Iti nang ipanakan ko na. Anya, matandi kasto. Kunakla no Nasaya matumpa. at na nakasublikan dito yung mansyon, Bogi. Amo. Kaya't kung amuam, noan niya tinapasama kini Monica. Ket amuam, noa sino timbaga ni Chona, at andani nagaramit iti dakis kankwana. Uwan mo. Agaluwag ti asino man ang nagaramit kankwana iti kasjay. Anya tayo tayo gemungayin, Bino, Bogi. Amo. Para kada kayo daytoy. Impatulod ti kontakyo. Iyag mo. Alan, aramide mon ti paparamid ko. Matungpal, amo. Kamaudyanan na. Naawat kumitlaing ang tinabayagan niyor urayat. Saanan ang makalisi itakanyak ni Hepe Salvador. Daytoy alatawan. Ni Carmen daytoy. Ano ti kay tasawin daytoy? Ni Carmen. Ni Carmen, di ina ni Hepe Salvador. Uy, paiso. Salvador ti apelyedo ni Carmen. Nukas tagarod. Kasla imposible. Ngam igam kunti pamanagnak. Isumit lagayan.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imaya ka dagos. Apaman anaamwak nga da dito'y ospital ni Monica. Mayor Chona. Agyaman na, Padre. Amo. Adda pa ka inaigan ni Leon, itinapasama ka ni Monica. Anya? Uray saan nga aklunan ni Leon ti amin. Mamati nga adda pa ka inaigan na. Iso nga aramida kon ti rumbang, Padre Simon. Siya kun mismo ti mangibaskag ka ni Leon. Nukas ta ti pangadang yung Mayora. Aramidin yung ngarot. Pakaragsakak anak ka-amiris kayon. Ket amo yun no niya tirumbang nga aramidin nyo. Nalabit amas daw kayo. Nuapay ati sumagmamano kada kayo. Ket naisina iti grupo. Simple laeng. Da kayo nga day ti makanigid ko. Arestado kayo amin. Da kayo nga day ti makannawan ko. Arestaran nyo ita. That's an order. Arestado kayo. Gapot kumpirmado akaraman kayo iti grupo ni Don Leon. At nakarbangan nyo nga gulimag. Tatian yaman nga isawang yo. Ket mabalin nga maaramat kontra kada kayo. At nakarbangan nyo nga gala iti abogado yo. Ket no bilang tawan abogado yo. Ipayan na kayo ti gobyerno. Alan, ibalod yo amin dagita. Kumustan tirik na ang balasang ko? Mayatan, Yaya. Awanin ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Ay, nasaya at nukasta. Ni Mama. Adda itiruar. Adda ngamin itay ni Padre Simon. Agsarsarita da siguro. Kasta ka di, Yaya? Wen balasang ko. Ngam di ka agdanag. Madamdamalaang. Sumrekmetlaang ditoy ni Mamam. Apay nga italahan nga aramidin nyo daytoy, Mayora. Gaputa asawak ni Leon. Kadyak kayat amay sangbak ti asawak. Ngamrumbang lang agpulon ti kinadakas na. Amo yung siguro. Asigurado may raman kayo matlayang iti anyaman nga asunto ama ipila kontra iti asawa nyo. Amok dayta, Hepe. Nakasagana akon. Nasayat no kasta. Kinapudno na. Nakabalo ng dagiti tao, akaraman iti payola ti asawa yo. Anya? Amo minti amin. Ni P.O. Mendez ti kang ronaan at istigo mi, kontra ken kuana. Agturong kami ni J. Mansion yon, tapno aristaren mi ni Don Leon. Oh. Ket no talaga adisidido kayon iti kastang imbagayo kanya. Namnamaag nga ti pannakitinnolong yo. Mayora Rugante. Jaklay pagharap. At dagayang pakainaigan ni Hepe Salvador iti napalabas ko. Isumit lagayam. Analag antirik na kinkwana. Gapota isukit putot ko kini Carmen. Jaklay pagharap. Sirena ti mobil dagi. Agrerenno bagay dagiti tao ken dagiti pulis. Delikado. Ang mga ano may sagbagtanan ko. Labanan tayo, dagiti pulis! Tira! Di kayo agpatong katakwada! Tira lang ta! Tas kanya galit ta. Ulihan mo. Nakita niya mo. Saan kayo nga tanga agbabawe? Itikas nga inaramid iyo, ma'am.
Nakaikadang akon, isin. Kas itinakunak, jakon kabutang milyon. Aramidak ti husto tapno mailintag ti amin. Agayam ta, Mayora. Nabayag ang nagpaayak kada kayo. Ngamjak pulos nadlaw nga dagayam ti dakas ang mapaspasamak. Isin, Nagbalawak laangan. Idinadlaw ko ti panagpalpaliw ni Monica. adda dagiti banag ang maaramid ti tao. Asaan anam namaan. Ngam amok, saan pa'y analadaw ti amin para kanyak? Apaman ang maarestar da Hepe Salvador ni Leon. Amok nga agibos tumatlaangan ti amin. Tirikat na, ma'am. Paarestar nga ta ni Sir Leon. Ha? Ang mga nulumaban dakin ni Bugi. Kaday ta tinakabut-butang. Anya ti mapaspasamak, Bugi? Rinaut na tayo dagiti pulis, amo. Isabinilin ko dagiti buyot tayo alumaban. At talinag kayo lain dito amo. Siya kon di makam. Idauluwak dagiti buyot tayo. Para magan mi dagiti pulis. Tapnawanan tinapwet kada tayo dito San Bartolome. Agsubliak mo't lang dito rumarap. Agtalinag kayo lain dito. Yan dito yung paspasamak. Apay ang nagbanag iti kastoy ti amin. Karang-rangitan da Bugi dagiti pulis. Basta at tani tatanak ko. Jag itulok nga tatakas ang mapasamak itanak ko. Kontroladon dagiti kakaduak ti sitwasyon itirwar ti mansyon. Iso na lang. Tajak pa'y nakita ni Don Leon. Kan ti makanawan na. Naskan nga ganadak. Amangan kit di man niya. Inatig na ititakas, Hepe. Timok ni Bugi. At da iti malikudak. Ipapaturungkan ka, ti paltog ko. Ipatamdigan mo. Talo saan? Matay ka. Agtungpalaklatan. Ipataktigam ko. Sana bale. Tasaan na nga mo nga tapay nakasalikad apaltog nito'y samok. Ipatamdigan mo ko na. Ipuruwak kong tiigam ko. At dayta, naipuruwak kong tiigam ko, Bugi. Maag kagaya. Hepe Salvador. May matungpal kong tibilin ni Amo. Apatayon ka. Sikat ti matay, Bugi! Apay nga inaramid yun tikas dyan. Gapot. Jag itulok ang may sagmak ka. Anak ko. Amo yun. Amok lang. Ngayon ang ni Carmen. Iswa. Damuak. Asyak. Ti amam niya. Don yun, sana rumbang ama isagmak kaya. Naskan ama ipan kayo di ospital. Nasayaatan ti kasasaad ni Leon, Hepe. Naisparan iti pagkat. Kinapudno na. Si Kaadagos ti dinamag na itay nakapuon. Ha? Ada impudno kanyak ti asawak. Kat mariknak adakkel ti epekto kan kwa na day ta kinapudno. Gaputan ariknak ti panagbaliw na. Mayora. Saan ang nailibak kanyak ti amin nga aramid ni Leon? Amo, ultimo ti kinaderap na iti babae.
Agpaiso ka di. Aputot na ka, Nilyo. Uwe. Mayora. Anya, Nagpulisak. Tas sinagana at ti panagkuros ti dalan ni. Awan tin limad kanyak na idinak. May papan iti ugali ti amak. daydi. Kaya't mo asawan. Natayan day dinak. Natahian na sakit tinakam na. Gapo iti pananggundaway kan kwa na ide ni Don Leon. Diyos ko. Nagumok ti sakit tinakam iti barokon ko. Kinapudno na. Personal para kanyak ti kadak dito'y San Bartolome. Ngam na'y kagumaak alinapdan ti bagik amang patay kini Don Leon. Gapo iti kinapudno. Nga iso ti amak. Jak maawatan ti bagik. Taapay ang nagbalinak analok ng ita. Nalabit apudno ti kanayon ang masao kanyak ni Simon. At nakano plano ti Diyos. Kadagiti amin ang mapagdan iti biyag tayo. Mama, panagkunak katrumbang laang nga umadayo akon kada kayo. Saan? Saan mo nga aramidan na ita, iha? Adan ti pudpud no aputot ni Papa, Mama. Nakarkaron nga awanan ti lugar ko itibiyag na. Apay, iha. Kabalan na ka din, apanawan. Kasano aklaan nga no pumanaw ka? Iso apangasim. Ang talinaad ka itinan na. Ngamin. Anak ka, Monica. Kumusta kan, Don Leon? Nasaya atan, Padre Simon. Agyaman na kiti panang sarong karmo kanyak dito ospital. Apaman, ama panubusan nag-arumbar dito ospital. Amo, ngagdiretso akon iti pagbalutan. Tapno ikaro, dagiti pasol ko. Marik na tinaimpuswan a panagbalbaliw mon, Don Leon. Kaya't ko makitang dagito'y nga imat ko. Simon Villamar Rugante, daytoy ti si bubukal anagan mo, Padre Simon. Saan nga glibak ti legal a dokumentos, Don Leon? Silvia Villamar tinagan ti inam. Siya tinakalanad dito'y nga amam. Day dati agpaiso. At damot di tatiladawang ni Nanang. Sana ka mang riribok, wano anyaman. Kaya't kulang amamuam ti kinapudno. Ana-anak ang tinak. Kaya't siyak ti anak yun. Diyos ko. Diyak lang pagharap. Dandanigan na isang kadagiti imak. Padre Simon, dandanigayang pinatay ko tibukod ko gana. Diyos ko, pagkawanan na. Man nakaawat ti Diyos, Don Leon. Ket amok nga da plano ti Diyos. Iso ang mapaspasama kita dagitoy. Kasi tinakunak. Awan ti panggap ko abang riribok. Wano anyaman. Kaya't pula nga mamuan na tipod no. Pagkawanan na.
Anak ko. Inawagan nak, iti anak. Uwen. Anak ka. Saan laeng ada ito'y apapel ti magipanagnak? No di kat ikis tirik nakanak ka. Pagawanin anak ko. Katrumbang lama amuam ti may sa kinapudno. Nabayadan ang tibil mo dito ospital yun. Makarwar kay kan. Jonah. Pasensya kayo, nasimurot ka ni mama. Sana bali tada ito yan ti maodi agundaway ang makita dak. Apay. Sa din ti papanamiha. Leon, Monica. Iha. Saan kang umtayo? Anak ka. Pagkawanid na no nagbalinag anak ko sa pagkin kay ti kalabas. Anak ko. Agyamanak. Leon, kunaklano talaga di mo maklon ni Monica. Agyamanak. Jonah. Idimpod no mon kadak ti amin. Aklonag anasakitanak. Ngem sana kayat asawan day ta asaan kon akayat ni Monica. Nagbali naglaing anatangken. Gaputa pa nagriknak. Kat liniputan na. Jak tumaramid day ta, Leon. Amok day ta, Jonah. Kat siyak tirumbang agyaman ken ka. Gaputa amok nga oray na sair tiriknam kadagiti naamwam a kinapudno. Agdakal at tayo tisibay ko. Agyaman akin ka, Jonah. Leon. Kadamok. Nga oray no iti pagbaludan en ti paglayunak. Iti irurar ko dito ospital. Amok. Nga agtalinaid kayo lat tayo tisibay ko. Papa. Leon. Kastamet na nita Simon kinarting agakapsat mo. Monica. Jakla ni namnama, Simon. Agkapsat tagayam iti ama. Uwan nga rod nating. Isungot lagayam manalag antirik nakken ka. Agkabsat tagayam. Ita na pa nagnakak. Husto ti kanayam nga ibagam. Nga da plano ti Diyos. No apay mapaspasamak dagiti nagduduma apagteng iti biyag ti tao. Narding. Napno iti gura ken pungtot ti barokong ko. Idi mayak ditoy. May sa ti panggap ko idi. Pagbayadak iti nangina ti amak. Anang ted iti nakaro ala dingit iti day ti inak. Nga may dinaduktalan ti amin. Sa bali ti napasamak. Ket adtuyak ita. Nalagan ti riknak. Saan lang agaputan na pakawan kon ti amak. No diket naamwak pa'y akapsat kagayam. Sikaan ang iwan-wanwan. Ken nang palpalagip kanyak iti kinalintag ti Diyos. Nalapit nga oray saan tagayam nga agkabsat iti ama. Arami deklat ti kasta nating. Gaputa may sa kat nga ron apadi. Pagrebengak nga ibaw ti imatang dagiti mayaw awanan iti nalintag adana. Tapno agsubli tirik na ken pamati dahi ti Diyos. Idi naamuak adito San Bartolome ti agbalin na parokyak. Jak nagpangadwa nga uray amok idi na paggad ditoy nga ili. Tatiga po na. Kayat ko amaamuhan ti amak nga anak-nak. Ket agyaman na kiti Diyos. Tanatong palko ti tarigagay ko iti umno a panawan. Ken iti umno a kanito. Ket nakaragrag sa kakmet. Tanaam amu ka akabsat ko. Sika akabsat ko. Itinagan ti amata. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak
ken adal napidot yung nga adal rin no inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video, ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang, agyaman na at pagayam.